Belediye Başkanı Muzaffer Kücü, yağmur nedeniyle oluşan sel hakkında konuştu. Başkan Kücü makamında yaptığı toplantıda, cumartesi ve pazar günü yoğun şekilde yağan yağmur nedeniyle Çorum'da bazı olumsuzluklar olduğunu belirtti. Geçen sene Mayıs ayında yağan yağmurun 1/3'inin 2 saat içerisinde yağdığını belirten Kücü, bu felaketten mağduriyeti olanların belediyeye başvurmalarını, konuyla ilgili bir komisyon kurulduğunu ve bu komisyonun talepler doğrultusunda araştırma yapacağını söyledi. Ayrıca Kücü, bu komisyona gelen talepler incelendiğinde belediyemiz tarafından ihmalden kaynaklanan bir mağduriyet varsa komisyon kararıyla bu mağduriyetler tazmin edilecek dedi. Cumartesi günü yaşamış olduğumuz sağanak yağmurdur. Şehirde olan herkes yağan yağmuru gördü. Adeta gök yarılmış, sanki bardaktan boşalırcasına düştüğü yeri delecek sertlikte ve hızda bir yağmura şahit olduk. Böyle bir yağmurun elbette şehirde meydana getirmiş olduğu bazı olumsuz sonuçlar da var. Bunların da üzüntüsünü, hüznünü yine şehir olarak hep beraber yaşadık. Şimdi böyle bir yağmur olağan bir yağmur mudur? Herhalde bunun olağan bir yağış olmadığını, olağan bir yağmur olmadığını insaf sahibi herkes kabul edecektir. Bizim Mayıs ayı ortalamamız Mayıs'ın 1'inden Mayıs'ın 31'ine kadar tüm Mayıs ayı ortalamamız metrekareye arkadaşlar 61,8 kilogramdır. Yani geçmiş yıllardaki Mayıs ayında yağan yağmurları değerlendirdiğinizde 1 metrekareye 31 gün boyunca düşen 61,8 kilogramdır. Mayıs ayında 2 saatte metrekareye düşen cumartesi günü 2 saatte metrekareye düşen yağmur 20,6 kilogramdır. Yani geçmiş yıllarda Mayıs ayında ay boyunca yağan yağmurun 1/3'ü 2 saat içerisinde yağmıştır. Ve elbette böyle bir hızlı yağmurun, sağanak şeklinde yağmış olan bir yağmurun tahliyesi de az yağdığı zamandaki kadar tehlikesiz, risksiz ve zararsız olmaz. Nitekim de olmadı. Etkilerini, sonuçlarını hep beraber gördük. Özellikle sorun yaşadığımız yerler Sancaktar Camii bölgemiz, Akşemseddin Caddemiz ve Fevzi Çakmak bölgesindeki bazı noktalardır. Yağmurdan zarar görenler belediyemize müracaat etsinler. Biz onların durumlarını inceleyeceğiz. Belediyemizin çalışmalarıyla ilişkili olarak doğmuş olan bir zarar ziyan söz konusu ise bunun tespitini yaptığımızda bunlarla ilgili ödemelerimizi biz yapacağız. O hemşehrilerimizin zararlarını karşılayacağız. Bu bugüne özel bir düzenlemede değildir, bir karar da değildir. Şimdiye kadar da zaten biz buna benzer sorunlar yaşayan, yani belediyemizin bir yerde içme suyu şebekesi patlayabiliyor, birinin evine, bahçesine zarar veriyor. Veya kanalizasyonda bir sorun yaşıyoruz şebekede. Orada yine bir zarar ziyan söz konusu olduğunda biz şimdiye kadar bunların zararlarını zaten karşılıyor idik. Bu olayla ilgili de yine böyle bir durum söz konusu ise mutlaka içlerinde vardır. Çünkü biz 158 noktaya gittik. Bunlardan 70-80 tanesi müdahale edilmeyi gerektiren durumlardı. Bir kısmı işte tedbiren haber etmişler ama en az yarısı kadarına biz müdahale ettik. Buralarda bir zarar ziyan varsa onları da belediyemiz karşılayacaktır. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum.